Koliko si dober, kot kakšna baletka izgledaš. Pozdravljeni, dobrodošli, jaz sem Borut. Cześć, jestem Krzysiek, miło Cię poznać. Filmowany? Oczywiście, jest bardzo ciepło. Cześć, cześć. Damy radę. Tomek Kliza. Tom, no widzę, że jest dość ciekawa. Filip Kiszło, Miętusia. Miętusza. Michał, jak myślisz, twój ojciec skąd by mierzył tutaj głębokość tej jaskini? No, znając jego, to na pewno od auta by zaczął. No można spaść 200 metrów. Piotrek Skrudlik, Bejke Barlang w Węgrzech. Sebastian Korczyk, Ptasia Studnia. Michał Ganszer, chodzę po jaskiniach od zawsze. Nazywam się Adam Domczew, chyba Czarna. Krzysiek Hanslik. Oglądać nieskażoną przyrodę. Jestem Piotrek Smoczyński, Czarne najpiękniejsze. Krzysztof i rodzina Ganszera. Ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Ona? Tak? Nazywam się Kasia Szczerba, choć jest bardzo malutka. Wacław Michalski. Książkę przeczytałem. To znaczy boję się po prostu, że ktoś mi zrzuci na łeb kamień. Zofia Skrudlik, namówił mnie syn. Jest wolna, ale jak nie chcesz wisieć w lufcie, to sobie jeszcze zaczekaj. Maja Jędrzejewska. Najładniejsze rzeczy na razie widziałam w jaskini Miętusiej. Ładni agresorzy tu musieli chodzić tą Via Ferrato. Nie, bo ja sobie kupiłem tak. Krola, łanietkę, 2 karabinki i stopa za 350 zł. Tomasz Podgórski. O, to ja już bardzo długo fotografuję. To jest finta, ty se spočiješ. Gdzie si, Stojane? Naše nadaljevanje, rov, tle fino piha, se vidi dobrih 10 metrov in se širi spodaj. Drugič gremo v burjo. Z wody! We try to make a picture of this entrance with somebody in a boat. Tylko dupy nie wytrzyma! Proszę, tutaj nogi do góry. Nie. No, trzymaj. O, czekaj, ja uciekam.
No taki mały otworek tutaj mamy. O, tu jest ładne do zdjęcia. I te chmury mknące na południe. Ja bardzo lubię chmury i światło pochmurne. Środek